Bienvenue dans cette vidéo sur la toux d'origine médicamenteuse. Madame Martin passe à l'officine pour renouveler le traitement antihypertenseur de son mari. Il s'agit du Coversyl 5 mg, dont le principe actif est le perindopril. Ce dernier fait partie de la classe des inhibiteurs de l'enzyme de conversion. Sa femme nous demande également un sirop miracle pour stopper une toux sèche tenace. Elle nous explique que, depuis 3 semaines, son mari se plaint d'une toux sèche irritative qui le réveille parfois la nuit. Le traitement prescrit par son médecin, un sirop à base de codéine et un antihistaminique Aerius, n'a pas apporté beaucoup d'amélioration. Si la toux sèche du mari de Madame Martin persiste en dépit du traitement prescrit par son médecin, elle est peut-être due au traitement antihypertenseur. Cette toux iatrogène concernerait 10 à 20% des patients. Elle peut apparaître dès la première semaine du traitement et jusqu'à plusieurs années plus tard. Elle ne régresse pas sous traitement. Réversible, à l'arrêt du traitement, elle disparaît généralement en 1 à 4 semaines, jusqu'à 3 mois. Cette toux est liée au mécanisme d'action des inhibiteurs de l'enzyme de conversion. En inhibant l'enzyme de conversion, ces molécules empêchent la dégradation des bradykinines pro-inflammatoires en peptides inactifs. L'accumulation des bradykinines peut induire au niveau du tractus respiratoire une toux, mais aussi une rhinite, des picotements pharyngés et une dysphonie. Il s'agit d'un effet de classe et non propre à un inhibiteur de l'enzyme de conversion particulier. Nous expliquons à Madame Martin que le principe actif contenu dans le Coversyl peut être à l'origine de la toux de son mari. Avec l'accord de Madame Martin, nous téléphonons au médecin de Monsieur Martin pour discuter de cette toux persistante. Nous informons son médecin que les inhibiteurs de l'enzyme de conversion provoquent fréquemment une gêne pharyngée ou une toux caractéristique non productive, irritative et persistante. Nous lui suggérons de remplacer le Coversyl par un autre antihypertenseur d'une autre classe. Par exemple, un antagoniste des récepteurs angiotensine 2, dont le mécanisme d'action est proche de l'inhibiteur de l'enzyme de conversion. Quelques jours plus tard, Madame Martin revient avec une nouvelle ordonnance. Le médecin a bien suivi notre suggestion et a remplacé le Coversyl 5 mg par un Diovan 80, dont le principe actif est le valsartan. Merci de nous avoir suivis dans cette vidéo et à bientôt.